Merhabalar. Videoyu anlatmadan önce kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu projemizde yapay şömine yaptık. Öncelikle şömine elektrikle çalıştığı için şömineyi yapacağımız yere priz çektik. Sonrasında tavanu ve tavancı dediğimiz profillerle kendi hayal gücümüzün yardımıyla iskeleti oluşturduk çünkü bunun bir standardı yok. O anki şartlar ne gerektiriyorsa ve müşterinin istekleri doğrultusunda şekilleniyor. İskeleti bitirdikten sonra alçıpan kaplama işlemi yapıldı. Biz taç yapmayı uygun bulduk ve alçıpan kaplandıktan sonra bir de taç yaptık. Yine profiller ve alçıpanlar ile internet üzerinden hazır aldığımız şöminemizi ölçülerini alıp yerini hazırladığımız kısma yerleştirip elektrik bağlantısını yaptık. Maskeleme işleminin ardından sıva ile doğal taş efekti yaptık ve yine müşterinin isteği doğrultusunda renklendirme işlemleri yapıldı. Şöminemiz hazır.